sumakauma si Dan inubayan sa guna hihuda si Jesus daw ikagi. Manunodlo. Dayon hinadekan din sa guna dan dinakop si Jesus. Sa sabuha hatag tiyadag diya taubay Dan duminagto o espada din daw tigbasa sa sulugoon hutong kay labaw ha sinaligan o paghalad aman nalapungan hauna. Dayon inikagian ni Jesus sa mga utaw. Agalon abaho mga tulisan? Imba kaw tag-uwit ho mga espada, daw mga bunal ho pagdakop ka na. Aldaw-aldaw nanudlo a inyo diya ta templo, bahura a inyo dakopa. Basaon na nahitabo ta daw matuman sa insulat halalang Hudyos. Dayon, inawaan si Jesus hung mga tinunan din, tan nangakapulagoy si Dan. Amin daan malaki haluminupog kandan habada migambal. Aman dinakop dan hauna, ba nakapulagoy haura din ang pinaksoy, tan nakabilin da so ambal din.